Zizindikiro 5 kuti banja lanulo lili bwino. Chifukwa anthu ena samadziwa kuti banja limene ali nalolo ndi banja labwino loti anthu ena onse amasirira. Anthu ena sadziwa ndithu. Olopa anthu ena amatokha kuti ali banja labwino bwino, komano ndikusokoneza zinthu. Ndikupeza kuti banja lija lasokonekera. Ndiye healthy family sukuti makhala kuti ndi banja lomwe lili 100% perfect ayi. Komano limakhala banja limene wina aliyense mbanjamo amafira kuti ali safe. Tukakhala mbanjamo kumamva kuti ine ndili mkati, ndili mtika, munomo ndinafika, olo apapa ndiye mkazi wangayu ndinapeza, olo mwamuna wangayu ndinapeza. So wina aliyense ali ndi safety mwa iyeyo. This is very important. Komanso banja limene wina aliyense mkatimo amamva kuti inetu muno ndimalandira ulemu umene ngati mkazi ngati mwamuna amayeneka alandire. Komanso banja lomwe limakhala healthy ndi banja lomwe iweyo umafira kuti na mkazi wanga ndiye amandipanga support. Komanso na mwamuna wangayu mosanama amandipanga support. And izi zimathandizira bwanji anthu inuyo zimakuthandizirani kuti muzipanga grow together, muzikula nonse ngati banja. Chinthu choyambirira chimene mungadziwe kuti banja lanu lili healthy, lili bwinobwino ndithu zonse zabobo. Banja limene muli communication and conflict management. Ngati mbanja mwanu muja muli timati open and honest communication. Banja mwanumo mmatha aliyese kumasuka ndi kuyankhulana bwinobwino moona mosanamizana. Ndiye kuti inuyo muli ndi banja labwino. Mbanja mmene wina aliyese amatha kuyankhula freely without fear. Amatha kuyankhula osamuopa winayo. Komanso winayo amamumvesesa iyeyo, amapanga listen to understand, amamumvesesa iyeyo, amamumva iyeyo kuti amumvesese zimene akunena, not just respond, osati kungoyankha. Fabali ena wachikondo wakangobweresa vuto, kalekale chimene amakhala kuganiza iwo ndikuti ndimuyankha bwanji. Malamonena kuti amumvesese kuti vuto lake ndilotani. Khozi ukamvesesa ndero umapezaso njira yabwino yothetsera vuto limene wachikondo wakoyo wakubweresera. Ngakhale mutakhala zonena kuti pali kuyankhulana kwina kwake kosakhala bwino. Kuti there is a difficult conversation mkati mwanu, komano you guys you are able to handle it with respect. Mkati mmene muli health conflict resolution, ngati banja lanu mmatha kupanga resolve mikangano bwinobwino, anthu inu ndiye kuti ndi chizindikironso mkati mwa communication and conflict management kuti muli ndi banja lomwe lili labwino. So mukuyena mudziwe kunena kuti sikuti anthu amatha kungosemphana chichewa ayi. Komano mukapezeka zoti mwasemphana chichewacho simmatukwanana, sipamakhala violence pakati panu, komanso sipamakhala silent treatment. Wina wake kungokwiya osamamuyankhula winayo sizimakhalapo zimene zizi. Ndiye go imakhala yonena kuti mukufuna muthetse vuto lomwe muli nalo mbanjamo osati kungowina. Fabali ena amangoyang'ana kungowina. Ndiye chizindikiro ichichi ndi chachikulu kwambiri chimene muzadziwe kuti ngati zimachitika mbanja mwanumo kuti banja lanulo ndiye kuti ndi labwino kwambiri, ndi labobo. Chizindikiro china chimene mungadziwe kuti muli ndi banja labwino inuyo ndiye kuti mundi mbanja mmene muli respect, trust and boundaries. Muli kulemekezana, komanso muli kukhulupirirana, komanso muli kulemekeza malire. Muli mutual respect, wina aliyense akutha kumulemekeza wina. Ma opinions, maganizo wina aliyense ali valued mmenemo. Sukuti winayo amakudererani kapena winayo samakulabadirani zimene niyo mukunena or ma feelings amene niyo muli nawo. Mbanja mmene muli kukhulupirirana komanso muli kuuzana zoona. Anthu amene mmasunga mawu anu amene niyo mwanena, komanso muli no constant suspicion or secrecy. Simmabisirana zinthu, komanso simmakayikirana. Mbanja mmene mmalemekeza malire, mmadziwa kunena kuti privacy ya wina aliyense izilemekezedwa mbanjamo, and wina aliyense mmadziwa kuti amayeneka khale ndi personal space. So mukena mudziwe kunena kuti chikondi sikuti chimatanthauza kuti ndili kuti kupanga control ayi. Nthawi zina ndikupanga respect malire amene wina wake ali nawo. Ngati wina wakuwuzani kuti zakuti samakondwera nazo, inu mukutha kulemekeza zimenezozo. Chizindikiro cha number 3 kuti banja lanu lili healthy kapena kuti ndi labwino kwambiri, emotional connection and bonding. Mbanjamo mukutha kupangana support emotionally. So muli chinthu timati emotional support, mukutha kumpanga support wachikondi wanuyo maganizo mwake emotionally. So chimachitika nchiyani? Mukuyenda mudziwe nena kuti ma family members achawo akutha kupangana support each other in good and hard times. Ngati mumabwera ndi kupangana support, mumakhalapo nthawi yabwino komanso nthawi yazovuta limodzi, imene ndiyo emotional support. Mumabwera ndi kumpanga support wachikondi wanuyo, ndi chizindikiro chachikulu chonena kuti ndi banja lanu ndi labwino kwambiri.
kwambiri ndiye zikukubweretserani comfort. Mbanja ngati muli comfort mmatha kumpanga comfort mzanu, mmatha kulimbikitsana mbanja muja, komanso mmatha kupanga reassurance. Tilipompa pa point yomeneyi ndionena kuti mmathanso kupanga spend timati quality time together. Kodi tikanena za quality time sukuti iwe kukhalapo wina kukhalapo wina ali pa phone kuti imene ndi quality time. Ayi, quality time timatanthauza nena kuti nthawi imene iweyo kuipanga dedicate kumpasa wachikondi wakoyo, kaya ndi TV kuisiya uko, kaya ndi phone kuisiya uko, zina zake zimene umapanga kuzisiya uko, ndikumpasa ndithu nthawi yokwanira wachikondi wakoyo. Imene ndi imene imachita kuti quality time. So intentionally they spend time together. Amayankhulana, they talk. Fapale ena atu amangokwirana, wina wayang'ana uko, amadyera limodzi. Ngati mbanja mwanu mmatha kuseketsana, wina kumsekesa wina, mukupanga zinthu zina zake limodzi. Izizi zimapanga build timati real connection. Izizi nzomwe zimamanga banja lenileni kuti connection ikhalepo ndithu ya real. Chizindikiro cha number 4 kuti banja lanu lili healthy kapena kuti ndi labwino: structure, roles and growth. Banja lomwe lili ndi structure, komanso muli udindo, wina aliyense akutha kudziwa udindo, komanso anthu inuyo mukukwanitsa kukula limodzi ngati banja. Udindo wina aliyense ndi wodziwika bwino mbanjamo, komanso udindo wina aliyense ali ndi udindo pa zimene iyeyo amatha kupanga. Wina akupanga provide, wina akupanga protect banja, wina akusamalira banja, maroles ngati amenewo. Wina aliyense akamadziwa choyenera kuchita mbanja limakhala banja labwino. So ngati muli banja limenelo mukuyenera mudziwe nena kuti muli ndi banja labwino kwambiri. Wina aliyense akudziwa role imene akuyenera apange perform mbanjamo, komanso ali ndi udindo uja kupangidwa share, ukugawana fairly mbanjamo. Komanso anthu inu mumapangana support growth yanu. So wina aliyense amatha kumulimbikitsa wachikondi wake kuti apange grow yake yotani, agrowe emotionally, komanso apange grow umoyo wake wauzimu, kaya ndi maphunziro, kulimbikitsana, komanso professionally, komanso palibepo msanje, komanso palibepo control. Wina aliyense is able to do these things mofuna kwake. Chinthu cha number 5 chimene mungadziwe kuti banja lanu lili healthy: values and direction. Banja lanu lili ma values. Fwa banja lina lilonse limenera likhale ma values, komanso mukutha kudziwa kumene mukulowera. So chimakhala bwanji shared values and direction, nonse mukugawana chinthu chimene mukupita. Fwa pali mabanja ena mwamuna amatha kupezeka ndi maganizo olowera uko, mkazi ali maganizo olowera uko, komano you guys you are able to share ma values anu komanso direction yanu. Banja lanu lomwe lili guided by principles, ma principles ake ngati chikhulupiriro chanu chimene muli nacho mbanjamo, discipline imene munayikhazikitsa mbanjamo, kindness, kukhala chisoni kwa wina ndi nzake. So mukuyenera mudziwe kunena kuti so izizi zikuchitika ndithu chifukwa kuti anthu nonsenu pa uwiri wanu you are able to move in the same direction. So zimakhala zophweka even ana anunso kuti akutsatireni ngati inuyo mukuyenda kulowera ku direction imodzi. Kumapeto kwake kwa video iyi kuyifupikitsa tikunena kuti banja lomwe lili labwino, a healthy family, limamangidwa ngati mkati mwakemo muli good communication, kulumikizana ndi kuyankhulana kwabwino, komanso mmatha kulemekezana ndi kukhulupirirana mbanja mwanumo, komanso mmatha kupangana support emotionally, kapena kuti muli emotional connection, you guys are connected emotionally, komanso banjamo muli structure yabwino, komanso you guys kupanga grow ngati banja, komanso muli ndi ma strong values. Chimene mukuyenera mudziwe chomalizira nchonena kuti nkhani yake siyoti mukhale 100% perfect, komano nkhani yake ndionena kuti mukuyenera mukhale consistent pa zing'ono zimene niyo mmapangazo, ma efforts anu amene mmakhala mukupanga every day mbanja mwanumo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.